Halo guys, kali ini kebetulan ada Arkan lagi batuk, jadi kita mau ambil obat tradisional dari tanaman yang bernama daun terbangun. Oke, lanjut saja. Di sini kita akan buat ramuannya ya. Yuk, ikutin terus. Ini setelah dicuci ya guys, ada 5 lembar. Katanya sih menurut ininya harus ganjil. Jadi dah kita langsung saja mau buat ramuannya. Yang pertama itu tadi daunnya udah terkumpul 5 lembar. Terus kemudian kita kasih air panas ya, biar meresap gitu ya. Kita kasih air panas, kita diamkan beberapa menit, 2 menit lah. Oke, daun terbangun namanya nih, ramuan tradisional dari orang-orang terdahulu. Ini tadi air rendamannya sudah kita buang ya, biar mempercepat videonya. Jadi setelah direndam tadi, kemudian diremes-remes daunnya, airnya biar airnya meleleh, diperas. Ini rasanya memang kurang gitu enak ya. Jadi mungkin nanti kita akan tambahin supaya anak-anak, terutama untuk anak-anak nih, biar mau minumnya, biar berselera gitu. Kita akan tambahin madu. Kita saring dulu guys, saring dulu airnya. Nah, airnya tadi kan, ini dia airnya. Ini rasanya memang agak nggak enak gitu, jadi kita akan tambahin sedikit madu biar batuk. Biar anak kita itu maulah meminumnya gitu, untuk menambah aja. Udah, jadi tinggal minumkan aja ke anak kita. Kita kasih ke Arkan ya. Yuk, Arkan mau minum ramuan tadi. Adek, dulu dek, biar batuknya enak, reda. Dulu dek. Manis dek, enak rasanya. Minum nak. Doain Arkan ya teman-teman, semoga batuknya cepat sembuh. Sekali lagi nak. Lagi. Mantap kali Udah. Nah. Oke, dadah Arkan, cepat sembuh ya.